Cuando vi por primera vez esta suculenta quedé maravillado, asombrado de sus colores. Era un espectáculo verla. Hace algunos años un amigo me regaló una planta pequeña y la fui criando y es la planta que están viendo ustedes ahora en este momento. Esta suculenta se llama Crassula capitella o crásula de fuego también le dicen en muchos lugares, colita de camarón, crásula fogata o crásula capitella red pagoda, porque entre más sol ustedes la tengan a pleno sol se va a poner roja, muy bonita con unas tonalidades verde, un poco verde más claro, que dan un espectáculo a la vista. Esta suculenta es originaria de África y la pueden tener a pleno sol sin ningún problema para poder lucir esos hermosos colores.